Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 11 tarík Julai 2025, cúkkubaror hóbor, ARC News hóboror surhí. ARSA ókkol farat táke dóile Ruáingar fara furat dibo hoi elan Mog bagir. Indiyat ful báñgi decíttar moot becá lustan. Arkan raijjot faní ban uçónor zoriya decíttar perecani. Tentui cóorot soilókkol modot goijjé Tamaga apuittún. Gaza mazé din din hámla gorat asé Israile. Hóboror tofsil. Arkanor raijjo Mondu cóoror mazé Mog bagir zimadar ókkol furan zetará accíl, íntun kessúre bodoliyóre ehónor thaimor mazé noiya zimadar ókkol Mondu cóoror mazé diyóre aiyér dé yíanoré Arkanor riport mozin zana giyé dé yíanoddó noiya zimadar ókkol diyé dé ítarar torfóttun elan gorí aiyér dé Ruáingar fara wegarar mazé zodi ARSA ókkolóddo RSO ókkol lotfat dóile solai firar obosta dahá zat dóile fara íin furat dibo én hoiyóre Mog bagir torfóttun dómki ókkol diyóre aiyér dé yíanoddó furan zendín Mog bagir zimadar ókkol accíl, ítara ehónor thaimot oinno ekkán zagat giyói noiya zimadar hodún Mondu elakar mazé diyé dé éçe Nemre sóor mazé Bomu Dhule hóde ite yó asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó kessú farar maincóre dakaiyóre elan gorí aiccé dé añára fottíggua koum ettefakor sáte cántir toror lói tákito sai. Arkanot asé dé musúlman ókkoló añárár bái boin én hoiyóre Mog bagir torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yíanoddó tuáñra zudi cántir torof lói Arkanor mazé tákito soódde óile ARSA RSO honnát aiccé, hon zagat aiccé, yíanoré Mog bagir hañsé zana foribó. Ar tuáñra nozanaiyóre farat lakódde óile fara yíanoré añára furat de félaiyum én hoiyóre Mog bagir torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yíanoddó ehónor thaimot Arkan raijjor mazé ARSA r lorasora ókkol becá bicí óiyoré aiyér dé yíanollá bóli noiya zimadar ókkol din din Mog bagiye Mondu hárir mazé di aiyér dé yíanoddó Bútirong elakar mazé honó ARSA r lorasora nái én hoiyóre Mog bagittún elan ókkoló gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Mondu Daily News riport. Julair 9 taríkor hálotor mazé Indiyar cóor ekkánor ful uggúa báñgiyóre no zonor uore decíttar moot óiyoré 10 zonor uore decítta gáil óiye dé yíanoré Indiyar hóboror mazé lekí aiccé dé yíanoddó becá bicí zór ókkol diyonor zoriya ful ókkol faraiyóre zaite garí ókkol lamat fori ful báñgiye dé yíanollá bóliyóre manúic ókkolór moot óiye dé én hoiyóre Indiyar hóborot lekí aiyér dé yíanoddó ar dhákottún ekkán becá perecanir hóbor óiye dé Indiyat asé dé musúlmanor mosjid ókkolóre kessú báñgi féladde yíanoré yó dahá giyé. Yían óiye dé Indiya riport. Arkan raijjor mazé becá bicí zór ókkol di accíl dé yíanollá bóliyóre faní ban uçónor zoriya, rasta ókkol dhufónor zoriya Monduttún Bútidong zai nofarér, Bútidongottún Mondut zai nofarér dé yíanoré Arkan Be Newsor mazé lekí aiccé dé yíanoddó ehónor thaimor mazé nizor zibon yían becá mockilor zibon gorí aá forer én hoiyóre decítta ókkolé elan gorí aiyér dé yíanoddó rasta ókkol báñgi súri lustan ónor zoriya decítta ókkolé ek zagattún ar zagat zai nofarér. Mog ókkol kessú zai farilé yó Ruáingga ókkol asé dé ítara ek zagattún ar zagat zadde óile Mog bagir thók aincá sára yó zai nofarér. Ze hálotor mazé zai fare, é hálotot Mog bagir thók aincá luwa forer, thók aincá loiyóre zaa foredde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Arkan Be News riport. Arkanor Tendui cóoror mazé dukída boni giyói dé kemp ekkánor mazé 200or uore asé dé endilla iskulla fuaindór dhái uggúaye modot goijjé dé yíanoré Nirinzara hóborot lekí aiccé dé yíanoddó Tendui mazé asé dé thóur uggúar torfóttun elan gorí aiccé dé. Tendui cóorot asé dé manúic ókkol becá dukítat fori giyói, zoldittú zoldi becá modotor zoruri óiye. Ehónor thaimor mazé 30 bossár uore soil ókkolóre 200or uore fuainde diyé dé yíanoré cúkuriya adai gorí aiccé. Yían óiye dé Nirinzara riport. Folostinor Gaza máde Israelor torfóttun din din hámla ókkol gorí aiyér dé, yíanor dó Gazat asé dé Khan Yunus cóor zennán Naser hospital asé, yíanor máde Israele hámla gorí aiccé dé, íbar máde ódode Folostini manúic ókkol cóhid ói zargói dé, yíanor dó becá-becí refuji ókkoló boni zargói dé, yíanoré Gazar maincé perecanir sáte elan gorí aiyér dé, yíanor dó dec duniyair torfóttun honó torika loiyóre mamalaré hól gorí dedde nái. Din din Folostinor Gaza máde Israele hámla ókkol gorí aiyér dé, yíanoré perecanir sáte elan goijjé. Yían óiye dé Gaza report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.